Ah, kalau lai sampai ka Pantai Gondoriah, apak mancaliak baruak bacamin sinan. Nyo pasewoan urang, 5.000 surang awaknyo. Iya kan? Pandai nyo bacamin baruak, Ustaz? Pandai. Ah, cek. Samo jo awak selfie. Ah, cek. Pandai, Pak. A nan ambo tanyoan ka urang punyo baruak ko, ka lah lamo baruak ko bacamin? Iyo lah lamo, cek. Alai ado parubahan dalam dirinyo nampak? Indak, cek. Andaknyo baruak tu, Pak, kalau lah sudah bacamin tu, pai nyo ka tukang jaik lai. "Ah, ka baruak," cek tukang jaik, "bitu mah Da. Aden ka mambuek baju agak duo patagak mah, jo sarawa." "Baa bitu?" "Salamo ko satinggi tu karambia den panjek, aden batilanjang se. Malu den jo urang banyak, Da, setelah den caliak di camin, ndak manakah awak batilanjang ko, rancak babaju sarupo Uda ko," cek. Iya kan? Alai ado pangana baruak cak tu? Indak. Ah, setelah mandanga kaji ko, Pak, ndak ado parubahan awak dari langau ijau ka labah doh. Ah, tu samo se awak jo baruak bacamin. Jamaah Masjid Al-Falah yang hadir ini dikembalikan oleh Allah rohnya. Ada mungkin yang jam 2 tadi, jam 3, jam 3.30, jam 4, dan mungkin ada juga nanti jam 9. Nyo ndak ado salat subuah, ndak ado mancuci muko. Baitu jago laloknyo cari rokok. Kemudian ado di siko aia ludah tasisonyo baitu sajo. Ada yang seperti itu. Ya. Alhamdulillah, kalau orang tidur itu disamakan dengan orang mati, tentu saja ada terjadi orang tertidur kemalingan. Karena dia ndak sadar orang tidur itu. Otaknya diistirahatkan oleh Allah. Cuma kadang-kadang angok urang lalok ko gadang dari urang jago. Ya, bakaruah. Nan inyo ndak tahu, awak nan duduak tahu. Alhamdulillah, kita puji Allah, ternyata kita ini dikembalikan roh kita pagi ini, kita mulai lagi dengan kegiatan ibadah. Mungkin tadi ada bapak yang salat hajat, ada hajat yang belum kesampaian, minta dengan Allah salat hajat. Kemudian sangat harap nanti timbangan berat sebelah ke kanan, bapak tambah dengan salat tahajud. Kemudian ditambah dengan salat witir, salat sunat tobat. Dan ada juga mungkin yang ragu memilih jodoh. Nan mudo-mudo, salat sunat istikharah. Jadi kalau diadokan urang calon ka awak duo, nan ciek kuniang lansek, iduangnyo mancuang, kutiko bantuak berangnyo bantuak galak juo, ya kan? Kemudian ado itam manih, rambuik garitiang, gigi putiah. Ragu awak mamiliah, istikharah. Lah istikharah duo kali, Pak Ustaz, kanai ati kaduonyo, nikahi kaduonyo. Ya kan? Jan bapikia panjang. Ya kan? Ah, itu. Ya kan? Ni. Sudah istikharah, ndak tantu pilihan tu. Kaduonyo ati kanai. Nikahi. Mudah-mudahan Allah akan memberi rezeki, ya. Dengan tanggung jawab yang bertambah, Allah akan menambah rezeki. Amin. Ya Rabbal. Lai sehat sia, Pak, Ibu-ibu? Jadi masjid kita ini Al-Falah. Berusahalah kita menjadi orang yang menang. Menang yang mana? Menang jangka panjang di akhirat. Karena kemenangan yang kita peroleh di dunia ini, itu kemenangan sementara. Ndak ada yang kekal. Itulah dunia. Maka Allah berkali-kali mengingatkan, dunia itu permainan dan senda gurau. Kalau ada yang merasa senang, tu kesenangan yang menipu. Mataul gurur. Jadi, kalau ingin menang yang sebenarnya, itu kemenangan di akhirat. Tapi mencarinya selama kita diberikan waktu dan kesempatan hidup oleh Allah di dunia ini, semenjak kita baligh sampai kita meninggal. Itu waktunya ndak panjang, Pak. Kita mulai diikab setelah mukallaf. Kalau laki-laki, suaronyo lah kuriak-kuriak, tu lah bamimpi sagalo macam, tu lah mulai diparetongan doso jo pahalo. Ya kan? Semenjak itu kita bisa beramal sampai batas usia. Kaum muslimin, kalau kita perhatikan, banyak dalam usaha di dunia ini, ya kan, ketika kita produktif, beramal juga begitu. Mungkin bapak-bapak yang ditakdirkan oleh Allah sudah salat di atas kursi, itu kan bukan kemauan kita. Ya kan? Tapi ndak bisa kaki disimpuhkan lagi. Maka yang beramal itu sempurna ketika kita sehat, ketika kita muda. Tapi banyak di antara kita, termasuk saya, melalaikan waktu muda itu untuk memperbanyak ibadah. Benar kan? Benar. Alah agak baumua baru pai. Ya kan? Untuang sajo lai dapek hidayah jo. Ado jo urang lah gaek, Pak, namonyo Ibrahim, tukang cukuanyo, alunnyo sumbayang lai. Namo rancak bana, Ib. Kalau ndak ka sumbayang, Galadi aja lah namo. Manga Ibrahim. Ya kan? Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kito karano mungkin ibu bapak nanti ado lo salat sunat, ya. Kito baco surek An-Nahlu ayat nan ka-68. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa auha rabbuka ilan nahli. Ketika berilham, berwahyu, menyampaikan Allah kepada serangga yang bernama tawon atau lebah. Kecek Allah ka labah ko. Bagaimana Allah mengatakan ini kepada lebah, tu ndak perlu kita pikirkan. Iya kan? Kaum muslimin, kata Allah kepadanya, kalau dengan bahasa Arab ini, bahasa Al-Quran, "Anittakhidhi buyutan minal jibal wa minasy syajari," dan pohon-pohon, "wa mimma ya'rishun." Jadi lebah ini yang pertama dikecekan ka Allah, dek Allah ka inyo, ya kan? Buek rumah tampek tingga dulu. Jan mangontrak panjang sajo. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak ini. Ini ayat, Pak. Apalah lebah itu? Tapi kenapa disuruh oleh Allah membuat sarang? Karena istri lebah itu banyak, Pak. Pejantan lebah itu banyak, istrinya ndak banyak. Jadi, labah batino tu gadang badannyo, Pak. Nyo sanang se dek suaminyo. Diak, batalua se lah dalam sarang ko, ndak usah karajo lai. Urang kini mancari bini nan karajo, jan payah na awak. Ya kan? Ambo bini ambo ndak karajo dulu, ndak payah na ambo. Malah samparononyo mandidik anak di rumah, Pak. Iya kan? Awak se karajo sorang. Tidak payah. Banyak terjadi sekarang, Pak, perempuan-perempuan bekerja, kita ndak buruk sangka ini, dia perawat dinas malam. Ajo dokter dinas malam, alah selingkuh se. Dek lah babaua taruih raso lakinyo se lai. Banyak terjadi tu, Pak. Ha. Jadi, sabananyo manuruik Islam, padusi ko rancak bakuruang se di rumah. Nan partamo sakali bakuruang di rumah tu kuliknyo rancak, ditambah lo bajilbab, tatutuik sadonyo. Ya kan, kutikonyo bokak di suaminyo, onde barasiah sarupo rabuang bakubak. Tapi kalau bapaneh-paneh di lua ka sawah, basisiak. Bara nan ka diagiah hand body nyo kasek jo. Ha, ini bapak-bapak. Lebah begini, "Adinda, engkau diam sajalah dalam sarang, biarlah kami cari." Jadi labah tu di ma nyo suruah dek Allah mambuek sarang? Di rumah-rumah penduduak, di pohon-pohon kayu. Pohon kayunyo nan bagatah, lansek, durian, ambacang, kuini. Sinan nyo mambuek sarang. Iya kan? Tu lebah itu. Hebatnya dia, walaupun tidak pernah kuliah di Fakultas Teknik Sipil, tapi lebah itu, kaum muslimin, sebagai arsitek untuk bangsa lebah, dia adalah yang paling pintar. Sarang labah tu tagantuang, Pak. Pintunyo kama bawah, kama madoknyo? Ka bawah, Pak. Tapi manisan indak tabuang. Coba bayangkan itu. Manisannya di dalam sarang itu ndak tertumpah keluar. Padahal begini, bukan menelentang. Jadi, barajalah, Pak, ka labah. Banyak nan ka dipelajari di labah tu. Di ma nyo inggok? Di pohon-pohon kayu nan barasiah, lansek, cubadak, kuini, manggih. Sehingga pohon-pohon itu membentuk manisannya. Kalau labah sialang, Pak, tu coklat. Kalau labah Dharmasraya, kuniang manisan. Labah Batu Busuak samo jo tangguli. Karano nyo di batang manggih. Labah Dharmasraya nyo di lansek, kuniang. Mujua labah ko ndak inggok di batu baro, ko indak tu lah hitam manisan. Nah, tu labah. Kaum muslimin, bapak dan ibu yang terhormat, ketika dia hinggap di batang nangka, batang cubadak, batang lansek, nyo ndak ado malapor tu doh, Pak, inggok se. Tapi bara lamonyo nyo inggok sinan, Pak Ustaz? Paliang lamo 3,5 bulan. Itulah pandai anaknyo tabang. Apa faedahnya dia hinggap di pohon nangka tadi? Urang maliang ka mancilok cubadak ndak lantehngan. Sabab itu, nyo jago dek labah tadi. Ha, tu ado cubadak masak jan eh. Ndak sasuai kupiah baliak dari sinan, mako cek. Pantak di labah ko cek. Ah, dia urungkan niatnya oleh maling tadi. Iya kan? Jadi lebah itu, Pak, diperhatikannya. Tinggal di tempat yang bersih, yang dikonsumsinya yang bersih, yang dikeluarkannya yang bersih. Pantas Nabi mengatakan dalam hadis, dengan hadis pendek, "Al-mu'min kan-nahli." Orang mukmin itu kayak lebah. Bagaimana lebah? Inggap di tempat yang bersih, yang dimakannya yang bersih-bersih, saripati bunga dan buah, yang dikeluarkannya yang bersih, yaitunya manisan atau madu. Ndak ado urang nan tak tahu tu madu labah tu ubek. Iya kan? Sehat awak dinyo. Nan padiah tu di madu. Iya kan? Ya. Kalau madu itu, ya kan, kesehatan. Nah, jadi urang mukmin di ma tingga, Pak, ndak jadi saliang kaneh. Kutiko labah tu tabang, rusak dinyo dahan cubadak. Ado daunnyo gugur, ado rantiangnyo patah, ndak. Ya kan, selesai dia bertelur dan beranak, anaknya pandai terbang, dia kasih kode kepada urang punyo cubadak. Oh, tabang nyo sado. Ah, katonyo tu, "Ni, tarimo kasih yo, Ni. Kami manompang di batang cubadak Uni. Dahulu bini kami lah tasasak batalua, ndak malapor ka kami ka Pak RT. Kini kami ka tabang lai. Salamo kami enggok, cubadak lah masak. Ndak talok dek urang maliang maambiak, kami jago. Rantiang ndak kami patah, daun ndak kami gugurkan, batang ndak kami rusak. Baa tadi cubadak tu kami enggoki, kami tabang mode tu juo." Tu urang mukmin tu, Pak. Di ma tingga tidak merusak lingkungan. Ya kan? Kebanyakan urang, Pak, di ma tingga sinan bautang. Ya kan? Ya kan? Kalau ado urang pindah jo oto cigak baruak tangah malam jam 2 tu, Pak, tu urang banyak utang tu. Maningga panyakik se di ma enggok, samo jo langau ijau. Ya kan? Apak lah mancaliak langau ijau. Ma nan rancak jo labah? Kalau bantuak rancak langau ijau, Pak. Kaniangnyo data, kulik sarupo kumbang jati, jari kakinyo samo panjang, labah kaniang tabudua, kulik pirang, kaki panjang sabalah. Dari segi fisik, ganteng langau ijau dari labah. Tapi parangai kurang aja langau ijau. Di ma tingga, di ma suduik, inyo babini sinan. Atunyo tingga se bini, manganduangnyo bini lo ciek lai. Ya kan? Dima tingga panyakik, sudah nyo enggok di bangkai, nyo enggok lo ka lotek. Lai ndak ado urang di Pekanbaru ko nan bantuak langau ijau tu? Ndak ada. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat. Jadi, orang mukmin tu ndak sembarang makan, Pak. Dia tahu yang akan dimakan itu yang halal. Karena apa? Dia diolah di dalam tubuh menjadi darah. Darah itu mengalir dengan oksigen terus ke otak, otak memerintahkan anggota tubuh. Jadi, orang yang terdiri tubuhnya dari makanan yang haram, maka perintah otaknya mengerjakan yang haram. Bahayanya apa? "Kulla lahmin nabata haramun fannaru aula bih." Setiap daging yang tumbuh dari makanan yang haram, maka nerakalah jadi tempatnya. Jadi, kalau pernah begitu, tobatlah setiap hari. Tobatlah kepada Allah. Karena berapapun besarnya dosa, Allah bersedia memberikan ampun. Malah kita disuruh segera minta ampun tu, Pak. Kenapa? Umur kita pendek. Ada ayatnya kita disuruh segera minta ampun? Ada. "Wasari'u ila maghfiratim min rabbikum." Bersegeralah kamu mencari keampunan dari Tuhanmu. Apa rahasianya ini? Pertama, Allah sayang kepada kita, Pak. Jangan bergelimang dosa berkepanjangan. Yang kedua, kenapa kita disuruh segera? Jangan menumpuk-menumpuk dosa itu. Iya kan? Coba Bapak bayangkan, awak lalok malam, Pak, kan ndak banyak babuek doso tu doh. Iya kan? Ah, mako disuruh kita minta ampun pagi salatnyo dua rakaat. Ah, sudah salat subuah ko kito pai mancari bausaho, iya kan? Tabuek lo doso, datang lo tangah hari zuhur minta ampun. Sudah salat zuhur, baliak lo bausaho baliak, tabuek lo doso, minta ampun lo wakatu asar. Masih ada waktu untuk berusaha sampai magrib, ya kan? Malah ada orang di dunia ini, Pak, kalau siang lalok, malam bausaho. Itu lo takdirnyo. Ya kan? Bab itu, ya, manggaleh nasi malam tu, manggaleh makanan. Toko ndak ado, manumpang se di trotoar, kok ndak di emper toko urang. Tapi kadang-kadang urang nan mambuek rumah makan model itu tu, Pak, jo garobak, lamak. Tadi malam ambo dibao dek Stony makan. Wah, iya kan? Ah, mak, samalado tanak. Lah baitu sakecek ambo mambao ni samalado tanak. Tambah lo jo panggang ikan gurami, di kampuang ambo kaluih namonyo. Ya Allah, ya Tuhan. Masuak sarugo jo lah si Tony ko manyo. Ini. Ya kan? Nah, orang seperti itu, Pak, kalau dia taat itu, berusaha malam hari, ya kan? Dia taat, ndak tanggung-tanggung, Pak. Ah, kadang-kadang manusia dek bausaho ko, Pak, lupo manyambah Allah. Ado ndak? Nah, sabananyo manusia ko ma nan cadiak jo kabau? Hah? Cadiak manusia lai, Pak. Pi kadang-kadang mangarati kabau dari manusia. Ba caritonyo, Ustaz. Ko ado carito klasik. Dulu kan lun ado masin bajak ko dai. Jadi urang mambajak jo kabau. Iya kan? Ha, dipasangi kabau ko, dilatakan pasang ka kuduaknyo, diagiah tali, diagiah bajak, dihalau. Hanyo turiah tanah dek bajak. Abih ko baru ditanami padi. Kalau mambajak urang ko sajak pagi sudah salat subuah ko, zuhur urang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang kabau ko tagak, Pak. Talingonyo nyo tagak lo tu. Talingonyo kan panjang tau. Hanyo bituang ka ateh. "Bang, ko tagak ang," kecek urang bajak. "Ndak tadanga dang urang azan," cek. Ah, kecek urang bajak ko, ka salat waang. Aden di ma lo salat, den kabau. Ndak ado kawajiban den salat. Cuma den patuah ka ang, mambajak sawah ang. Waang kan urang kan, ah, salat lalu je. Pai bauduak, pai taharah, sucian badan, sucian ati, madok ka Allah. Lah sudah ang salat, beko den lah lapeh lo panek den mah. Sudah makan rumpuik, sudah bakubang. Iya kan? Awak ang lah lapeh pulo kawajiban ang ka Allah. Mambajak lo awak baliak malakik wakatu asar, kecek kabau. Akhirnyo batanyo ambo ka jamaah Musajik Al-Falah, benar yang diusulkan kerbau ini atau salah? Benar. Tapi urang ko ndak amuah, Pak. Sawah saketek lai, nyo taruih se lah, cek. Tambahnyo den ndak lo salat, dah. Alai samo se nyo den, nyo mah, cek kabau. Ha, ma nan cadiak urang tadi jo kabau? Ha, ini. Ada orang waktunya habis untuk mengumpulkan harta dunia, tapi tidak beribadah. Pabilo nyo datang ka musajik, setelah mati se, di muko imam lo nyo lalok. Lah mati se dibawa ka musajiknyo, di muko imam lah tu. Basamo-samo urang salat kan. Iya kan? Nah. Ah, sakutiko nyo sakik, bapataruah lo ka anaknyo. "Nak, tanah awak kan ado di muko musajik. Kalau mati ayah, ang kubuan sinan yo." "Baitu, Yah." "Buliah tadanga jo dek ayah urang azan." Sadang iduik kalera tu ndak ka musajik dah. Lah mati lo ka tadanga urang azan dek nyo. Ini anehnya manusia ini. Lah, kito taruihan carito labah tadi. Ingat ya, Pak, al-mu'min kan nahli, orang mukmin seperti lebah. Di mana tinggal, dia menjadi suatu apa bagi lingkungannya, ya, public figure lah. Kalau pindahnyo dari sinan, kahilangan urang, Pak. Deh, si anu nan tingga sari, itu elok bana parangai, samo jo labah. Kini lah pindah sinyo, kahilangan awak. Tapi kalau bantuak langau ijau parangai awak, Pak, nan pindah nyo lo paja ko, kok indak barubah parangainyo, nan mati lah tembak patuih je. Iya kan? Atau kalau co langau ijau, Pak. Kaum muslimin, ibu dan bapak-bapak para jemaah, sudah tu alai. Karena yang dimakannya itu bersih, maka yang dikeluarkannya bersih. A nan nyo konsumsi, lansek, manggih, durian, cubadak. Ya kan? Dah lebah makan yang kotor. Artinya orang mukmin itu apa yang dimasukkan ke dalam lambungnya, itu yang dihalalkan Allah. Atau makanan itu halal, tapi uang membelinya haram, jadi haram juga dia. Ah, kadang-kadang urang ko kan nyo punta se kaji ko, Pak. Ah, katonyo, kok dimakan nan halal tu, nan haram tu sanjo, parak siang kan nyo kalua baliak. Nan kalua baliak tu ampasnyo. Ya kan? Gizinyo, proteinnyo jadi darah dagiang. Ado lo nyo buek lo pantun, nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Kok masuak narako ka lai basamo-samo, ndak awak surang sajo. Masuak narako tu yo basamo-samo, Pak. Malah Allah mangecekkan dalam surah Al-A'raf ayat 179, banyak isi narako tu dari sarugo lai. Mudah-mudahan ndak awak nan masuak narako tu. Benarkah demikian? Bacolah Al-A'raf ayat 179. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Akan Kami penuhkan neraka Jahanam itu dengan jin dan manusia. Jadi banyak isi neraka itu. Tapi nan jadi masalah, kok basamo-samo na dalam nerako tu, lai tahan. Tabaka tu itunyo. Ibu-ibu ndak usah masuak narako, beko kan mambuek samba di rumah. Ah, kapik sendok angek tu jo katiak. Kok indak kasi junjuang ratok ibu tu. Lapeh ka Sungai Lansek ni. Ada orang yang akan tahan. Kalau terbakar di dunia, mati, habis, ndak ada rasa sakit lagi. Tapi terbakar di dalam neraka, kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha. Setelah hancur kulit belulang, tulang belulang tadi, baddalnahum, ditukar dengan kulit yang baru, liyazuqul azab. Jadi, supayo aman awak, ndak tersiksa nanti di akhirat, tirulah parangai labah, jan ditiru langau ijau. Malah dek buruaknyo langau ijau ko, Pak, ado urang sumando di Minang, sumando langau ijau ko namo. Sumando ko kan ampek, sumando niak mamak, tu nan rancaknyo. Bani sumando niak mamak ko, kok elok ratak lidahnyo, bao musyawarah jo mupakaik, kok elok ratak tangannyo, bao mamupuak jo malambuak. Ka kunci nan arek, ka puro nan taguah, ka pauni biliak nan dalam. Iya kan? Dia akan jadi pemersatu di rumah tangganya, bukan memecah belah. Itulah sumando niak mamak. Nan tigo lai ndak ado nan salasai tu, Pak. Nomor duo, sumando lapiak buruak. Lah batuak-batuak mamak di laman ka naiak rumah, hanyo bagaluik je jo bininyo. Ya kan? Atu sumando lapiak buruak tu. Ya kan? Kalau tadanga mamak rumah awak ka naiak rumah, dulu kan ndak ado bel doh. Kalau ka naiak rumah dunsanak tu, urang Minang dulu, Nyo ndak batuak sabananyo doh. Atu kodenyo. Kok ndak babaju sumandonyo, kok ndak basarawa sumandonyo, bisa segera berpakaian. Mandanga batuak tu. Kalau kini kan ado bel. Iya kan? Kini urang nyelonong-nyelonong se naiak rumah dunsanak, Pak. Lah kan? Kok ado Pak namo itu mubah parangai lai. Lai tadanga dek Pak tu. Batuak dulu sakurangnyo di laman tu. Ha, tu ndak elok, jan ditiru parangai sumando lapiak buruak. Nan katigo, sumando langau ijau. Baa tadi dimainggok panyakik tingga. Artinyo, jan mamacah balah di rumah tanggo urang. Jadilah kita pemersatu. Iya kan? Sumando niniak mamak, sumando lapiak buruak, sumando langau ijau, sumando kacang miang. Iko ndak salasai urang badunsanak sajaknyo babini ka sinan. Pacah balah urang ni. Baa kacang miang tu, Ustaz? Namonyo duo. Nan banamo kacang miang bagala si bio-bio. Dek ingin sarupo urang pulo, manjala di gagang tanah, barayuik ka rantiang kayu. Iya kan? Buah labek baduyun-duyun, kulik bakilek kuniang ameh, aluih bak bulu anak kuciang. Itulah miang sabananyo. Kok dapek di miang kacang miang, manggata sabatang tubuah jo jantuang-jantuang mintak digauik, bara lah sakik ka padiahnyo, tanyo ka urang nan lah kanai, ambo alun mancubo lai. Itu kacang miang. Jadi nan elok ciek sajo, sumando niniak mamak. Mangaji ambo ka Gunuang Ameh, Pak. 50 Kota, ado sinan ciek lai dinyo, sumando masuak lukah. Baa lo sumando masuak lukah tu, Ustaz? Baluik kan licin, Pak. Barananyo batahun-tahun tingga dalam lunau tanah, kutiko nyo kanai kaia, ndak lakek tanah di badan. Tu hebatnyo baluik tu. Tapi kalau dapek baluik nan licin tadi masuak lukah, lai bisa jo kalua? Indak, Pak. Iya kan? Kok kalua jo urang mangalua lai, nyo dabiah dek urang lai, tu nyo karabu, nyo buek samalado, ndak nyo goreang, ndak nyo masiakan. Iya kan? Sia nan sumando masuak lukah tu. Sajak babini, ndak ado mancaliak caliak urang gaek lai. Takuik di bini. Iya kan? Ndak ado mancaliak dunsanak lai. Basi banam se di rumah bininyo, antah nan nyo banaman. Iya kan? Di rumah bini se ndak mancaliak urang gaek lai. Atu sumando masuak lukah namonyo. Padahal Allah mengingatkan kita, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini," ya. ihsana. Kami perintahkan manusia menyembah kepada Kami saja dan berbuat baiklah kepada kedua orang tua. Jadi, kalau ado apak-apak nan tak maliek-liek urang gaek, liau lai iduik jo, sudah sumbayang subuah ko pulanglah sabanta. Iya kan? Nah. Ado lo nan parah dari itu lai, Pak. Nyo antaan urang gaeknyo ko ka panti jompo. Ha, kalau ado nan model itu, sudah tu japuiklah pagi ko. Kalau awak samaso ketek dulu nyo antaan ka tapi Sungai Siak tu, nyo masuakan ka plastik, campakan, ah, pangana. Kini nyo pikun lah gaek, aturan kito paliaro diantaan ka panti jompo. Tu baban awak nan diagiahan ka urang. Kan pakai pitih, Ustaz. Dan diarok urang tuo ndak pitih tu doh, Pak. Lai dapek dek Apak pantunnyo? Lai ndak? Ah, kalau indak, bia den tunjuakan. Angku kapalo mandi angin, maracak kudo ka galanggang, bukan ambo arok dek pakirim, nak waang mancaliak amak mangko sanang. Lai tadanga dek Apak tu? Ha, jadi caliak-caliak urang gaek, kok lai iduik juo. Di ambo itu nan tak ado lai. Ayah lah maningga, induak lah maningga, nan malang lo ciek lai, bini lah maningga. Ya kan? Kalau nan kanduang ko ndak ado lai, Pak, ibaraik urang bapantun, yo taibo-ibo jo ati. Pagi-pagi ka Lubuak Galuang, patang-patang ka Tanjuang Saba, pukua 2 ka Tanah Sirah, taruih ka kampuang nak rang Cangkeh, tagak di ujuang tanah lapang, dibuang pandang ka piai, maijau padi tangah sawah. Sarik kok indak bamandeh kanduang, ibaraik lado ndak bapaga, jawi jo kambiang ka marancah, itiak jo ayam ka mangakeh, urek layua batang tajungkang, mungkin lamo ka mungkin sansai, mungkin ka caia jadi tanah. Itulah ibaratnyo kecek urang bapantun, Pak. Ya kan? Jadi, berbanggalah kita yang masih hidup orang tua, kita pelihara beliau sebaik-baik. Labah tu itu, Pak, ndak talok tabang di amaknyo lai, nyo bela, nyo suokan manisan. Ya kan? Jadi, labah tabang tadi manga, Pak Ustaz? Magiah tahu. Tarimo kasih yo Ni, ambo lah inggok di batang cubadak Uni. Kami pandai berhemat hidup. Kalau kami tabang kini ko, di sarang kami masih ado manisan gak sabotol limun tu, ambiaklah ka ubek. Batang ndak nyo patah, rantiang ndak nyo cabiak, daun ndak nyo ruruik-i, manisan nyo tinggaan. Ha, tu labah tu, Pak. Kan rancak untuak contoh tu. Dan itu contohnya Allah nan magiah, ndak ambo. Surek An-Nahlu, surek labah, ayat 68. Ah, kato Allah lai, manisan labah tu kan manih. Urang sakik diabet dilarang minum nan manih. Tapi nan namonyo madu disuruah mangkonsumsi. Walaupun urang tu diabet. Diabet tu sakik kampuangnyo gulo, Pak. Duo tu sajo sakik urang nan banyak kini nyo. Sakik gulo ciek, sakik gilo ciek. Ado nan gilo babini sajo. Duo sajo. Diabet namonyo. Diabetes. Sabananyo, Pak, gulo tu rancak ditiru. Ibu kalau mambuek jus, jus pinang, ya kan? Mambuek kue, kue bolu. Mambuek kue pakai pandan, kue pandan. Ya kan? Mambuek kopi, kopi. Ya kan? Mambuek teh, teh. Nah. Teh manih, kopi manih. Nah, kalau tibo di kopi, Pak, kurang gulonyo. Deh, kurang na gulo. Talampau manih na, banyak na gulo. Kalau sadang elok, ndeh, mantap bana raso kopi. Gulo ndak tasabuik lai, Pak. Tapi lai baketek ati gulo ko, walaupun namonyo ndak tasabuik, ndak. Nan tabayang dinyo apa? Saya bisa mengubah rasa walaupun tak dapat nama. Nan mamanih ko pasti urang mangakui sadonyo gulo. Mambuek jus urang, jus pinang, ndak ado jus gulo jo urang, nampak. Jus pokat, ndak ado tasabuik gulo. Tapi kalau ado kaki bangkak sakik, kemudian bananah, badan kuruih, muko pucek, tanago lah lamah, dipareso, darah 700 gulonyo. Tapaso kaki ko diamputasi. Sakik a nyo? Ndak ado sakik kopi doh, sakik gulo. Kalau lah sakik, gulo nan disalahan. Ya kan? Tapi lai ado gulo ko putuih aso? Indak, Pak. Nyo taruih jo untuak mamanihan ondeh-ondeh, gulo. Iya kan? Apo sajo nan manih tu gulo. Jadi, Pak, kok jadi ya di dunia ko, Pak, jadi pangurus musajik, jadi ya, ndak ado pujian ka awak, ndak baa doh, Pak. Allah lah tahu tu mah. Sampai itu den tunggang-tunggiak karajo nyo upek jo urang. Urang maupek ndak baa doh, Pak. Nan takuik awak Allah berang. Iya kan? Kalau Allah berang ka awak, itu nan harus ditakuikan. Kalau urang maupek biaso sajo nyo, awak memang makanan upek, nan makanan puji Allah. Jolong sa jago lalok, baru lah dipuji Allah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Kanyang paruik, alhamdulillahi rabbil alamin. Nyo larian bini di urang, alhamdulillahi rabbil. Nan Allah tatap dipuji. Nah, sudah tu, Pak, labah ko punyo sanjato. Ah, sanjatonyo biso. Tapi ado ndak urang di Pakanbaru ko dalam pasa nyo pantak di labah? Urang pasa ko ndak sado urang jujur ko doh, Pak. Ado nan pangicuah timbangan, ado nan maangkek arago pokok. Nyo labo-labo, alun sampai pokok ambo lai doh. Nyo labo-labo, Mak. Ah, tu kan mangicuah tu. Kok nyo pantak di labah kan ndak baa tu. Tapi labah ndak amuah doh, Pak, ndak urusannyo. Kapan labah tu malapeh bisonyo, kalau nyo digaduah? Lai ka namo apak jenderal bintang ampek, apak pakai baju dinas tu jo tanda kepangkatan, tu apak bawo sanjato Rambo tu, tar, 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 nan itu tu bunyinyo, ah. Atau apak bawo tangkai sapu je, pai apak ka bawah cubadak, cubadak tu adolah labah apak baitu-itu nah. Ndak tantu jenderal apak dinyo tu doh, Pak. Iya kan? Iko nan den ambiak rotan bakabek, den ambiak karajuik rumpuik, iko nan jantan sajak ketek bapantang babaliak suruik. Kalau nomor 10 kupiah apak, sudah dipantak labah tu nomor 15 tabuek. Kok ndak capek ka rumah sakik, mati, Pak. Karano nyo enggok ciek, enggok sadonyo, sadang kabau mati dek labah. Nah. Jadi, kalau awak ado biso, bapangkek, bakadudukan, bajabatan, jan diasap se rakyat banyak. Iya kan? Gunokanlah itu untuk mensejahterakan rakyat. Kok biso dilapeh ka rakyat. Iya kan? Ini bapak-bapak. Rasonyo dahulu namonyo Caltex, sudah tu Chevron, kini lah baliak ka Pertamina. Ah, kiro-kiro di SPBU Riau ko ado keputusan minyak? Ah, a nan tajadi ke, Pak? Kok indak permainan urang galadia tu? Iya kan? Ini. Ini, Pak. Bah, antri urang di Padang, Pak. Ado nan mati nyo antri manunggu minyak. Tandonyo nyo mati, Pak, ado urang. Lah maju urang di muko. Nan inyo indaknyo maju, nyo kalasonnyo di urang balakang. Pak, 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 pak. Bapak tu takalok ko lah. Kalau takalok lah jagonyo. Turun kawannyo caliak kiro mati. Maningga, Pak. Manunggu minyak solar, Pak. Ha, tu. Ya. Jadi, Bapak nanti kok dapek jabatan, kan ado biso awak tu. Jan sembarang pantak teh. Sabab salihai-lihai labah tu babiso, Pak, bisanyo nyo akai dek manusia. Manusia ko baraka. Ha, tu. Nyo ambiak jarami tu, ha, nyo bituan sarang labah tu. Tu lari sado mah, Pak. Talok mantak. Ya kan? Tapi tegakah kita, sedangkan lebah itu memberikan contoh yang baik untuk kita. Allah yang mengatakan, Nabi yang menyebutkan, "Al-mu'min kannahli." Mukmin itu seperti lebah. Dia tidak ada merusak lingkungan. Yang baik yang dia makan. Sia nan tak tahu, manisan labah ko ubek. Dapek awak batuak-batuak, kerongkongan sakik, ari dingin-dingin, bulu tagak, iya kan? Lidah ratak-ratak, bibia pacah-pacah, ambiak duo kacang 2 tahun, aia banto, aia aka kalimpanang, aia kalupak pisang kalek, aia paraweh, abuih, kocok jo talua, agiah manusia labah. Iya kan? Sudah tu baco doanyo, pucuak kawa, pucuak kempelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Ambuih saketek. Tapi bacoan dulu salawat jo doa. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uk. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ubek ko syariat kanyo, Pak. Nan manyembuhkan Allah. Nah, jadi kaum muslimin, labiah-labiah kito ka manyambuik bulan suci Ramadan. Kiro-kiro kalau bantuak parangai langau ijau, parangai awak, lai ka ditarimo Allah puaso? Indak, Pak. Pi kok sarupo parangai labah, jaleh ditarimo. Sabalun apak suruk, ado ka ambo tanyo ciek. Apak-apak sabagai ado mungkin nan di rantau ko, awak tingga di Pekanbaru, ado nan urang asli siko. Alah ndak apak-apak pai wirid wisata ka Pariaman? Pai gak sakali, bao ustaz, kok Ustaz Samad lah ka bao, ya kan? Kok Buya Mustafa, apa namanya? Ah, ya. Bao. Itu wisata religius. Ah, kalau lai sampai ka Pantai Gondoriah, apak mancaliak baruak bacamin sinan. Nyo pasewoan urang. 5.000 surang awaknyo. Ya kan? Pandai nyo bacamin baruak, Ustaz. Pandai. Ah, cek. Samo jo awak selfie. Ah, cek. Pandai, Pak. A nan ambo tanyoan ka urang punyo baruak ko, ka lah lamo baruak ko bacamin? Iyo lah lamo, cek. Alai ado parubahan dalam dirinyo nampak? Indak, cek. Andaknyo baruak tu, Pak, kalau lah sudah bacamin, tu painyo ka tukang jaik lai. Ah, ka baruak, cek tukang jaik, bitu mah dah. Aden ka mambuek baju gak duo patagak mah, jo sarawa. Ba bitu, salamo ko satinggi tu karambia den panjek, aden batilanjang se. Malu den jo urang banyak dah, setelah den caliak di camin, ndak manakah awak batilanjang ko, rancak babaju sarupo uda ko. Iya kan? Alai ado pangana baruak cak tu? Indak. Ah, setelah mandanga kaji ko, Pak, ndak ado parubahan awak dari langau ijau ka labah doh. Atu samo se awak jo baruak bacamin. Kan? Jadi kita manusia ini harus berubah kepada yang baik. Ado hadisnyo, ado. Ya kan? Nah. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabihun." Urang nan ari kininyo labiah baiak dari ari kapatang baagamo, tu urang manang. "Wa man kana yaumuhu misla min amsihi," samo sajo ari-ari nan lalu, ndak ado parubahan, "fahuwa khasirun," itu urang rugi. Nan babayo na, "Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi," labiah jahek lakunyo dari dulu lai, "fahuwa halikun," tu urang cilako. Awak tingga piliah. Mau jadi orang menang, mau jadi orang rugi, mau jadi orang celaka, tu terpulang kepada kita. Karena tempat disediakan Allah di akhirat juga dua, ada neraka, ada surga. Tapi sarancaknyo, karano kito lah bausaho, bapak-bapak, untuak taat ka Allah, labiah taatlah kito maso nan ka tibo. Amin. Ya. Ambo doakan jamaah Masjid Al-Falah ko jadi orang menang semua. Sama dengan nama masjidnya. Dan lebih dari itu, saya doakan semua kita bertemu di dalam sorga nanti. Amin. Kalau ado nan salah ambo sampaian, Pak, batang gadang nan lah tapanjek, dahan jo rantiang nan lah tatitih, karano di sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang, manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo, ambo mohon maaf ka Pak Pangurus jo jamaah. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Jamaah ndak ado nan salah doh. Semuanya tidak ada bersalah. Mudah-mudahan Apak dimudahkan rezeki oleh Allah, dimudahkan urusan, jadi anak-anak kito anak saleh dan salehah, istri kito istri salehah, rumah tanggo, rumah tanggo sakinah, mawaddah, warahmah. Bapantun ambo ciek ni. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah den lapeh apak-apak jo ibu-ibu di ati nan suci jo muko nan janiah. Ha, bakirok lah lai. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ghfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.